Ils ont encore pris Steve pour une banane. Aïe. Good morning, USA. Tu t'en souviens forcément. Il y a quelques mois, mais on a l'impression que... Et bonjour, comment allez-vous en ce samedi? Et j'insiste sur le samedi parce qu'habituellement on se voit plutôt le mardi, donc c'est la première fois que c'est le week-end en fait. Et qui dit week-end dit surtout week-end extraordinaire parce qu'on est le premier week-end de décembre, vu que demain c'est le 1er décembre. Il est donc grand temps d'aller chercher notre sapin de Noël et c'est pour ça que je me suis dit que ça pouvait être sympa de passer cette petite journée ensemble. Le seul truc c'est que Seb a encore un rendez-vous à 14 h, il en avait un ce matin. Donc en gros jusqu'à 15 h on n'est pas vraiment libre on va dire. Donc moi je suis tranquille à la maison jusqu'à 15 h. Ce qui fait que bah là du coup je suis en mode café, American Dad, tout tranquillou. Après je vais aller prendre une bonne grosse douche, je vais me make-up, on va se préparer ensemble. Et après on part direction acheter un sapin et direction acheter des nouvelles décos de Noël. J'ai toujours les mêmes décos de Noël depuis que j'ai eu mon premier sapin, donc depuis mes 18 ans. Donc je me dis qu'il est peut-être temps d'acheter des nouvelles décorations de Noël, j'en ai jamais racheté depuis. Donc je suis toute joie, j'ai trop hâte d'installer le sapin ici. Je pense que je vais le mettre à côté de la cheminée là, enfin, devant le miroir au final, parce que sinon je ne vois pas vraiment où le mettre ce sapin. C'est pour qui? C'est pour toi? Oui. Cette émission bizarre, arrête d'embêter Stan. Ça fait une espèce de terroir en bas. Je sais pas pourquoi ça marche pas. Je vais le payer en train de se démier. Bon, j'ai mis mon plus beau pull de Noël pour me préparer et surtout pour cette journée qui va être absolument géniale. C'est également l'occasion de papoter un petit peu ensemble parce que je recollabore avec Typologie et notamment j'aimerais vous parler des coffrets de Noël, celui qui a été fait en réalisation avec le designer français Erwan Bouroulec. Il est extrêmement sympa déjà en visu, mais nous ce qui nous intéresse c'est l'intérieur. Et celui-là c'est le coffret spécial soins teintés, donc il y a une crème hydratante dedans, 3 soins teintés que je vais vous montrer et que je vais porter sur moi, ainsi qu'une petite pochette. Honnêtement il est super chouette. Il est au prix de 79,90 au lieu de 101,80. Donc bref, on va se préparer ensemble et je vais utiliser aussi les produits du coffret, vous allez voir c'est très sympa. Et juste au cas où, si jamais vous cliquez dans un des liens en barre d'informations, à partir de 45 € d'achat, donc par exemple si vous prenez le coffret, vous allez avoir un démaquillant biphasé pour les yeux offert dès 45 € d'achat. Donc je vais commencer par la crème 9 ingrédients qui est dans le coffret et je vais rajouter quelques gouttes du concentré illuminateur. Ça va permettre de faire une base et hydratée et super glowy, donc ça c'est très chouette. Hop. Et voilà. Alors là je vais utiliser un autre produit, c'est le correcteur anti-rougeur au niacinamide et en gros c'est un correcteur teinté pour toutes les petites rougeurs qu'on peut avoir. Et du coup instantanément il va venir un petit peu atténuer mes rougeurs et sur le long terme il va les faire disparaître. Donc c'est tout à fait ce que je recherche. Ah, c'est fou. Ensuite mon produit chouchou de chez Chouchou, c'est le sérum teinté. Il est génial, été comme hiver, comme n'importe quelle période, il est absolument super. Hop.
Et à savoir que ce soin teinté est enrichi en vitamine C pour l'éclat du teint et en aloe vera pour l'hydratation. Donc pareil, en soi on se maquille, mais avant tout on fait du soin. Et voilà pour le rendu du teint, on est vraiment sur un côté make-up no make-up et on va rester un peu dans cette vibe là. Pour les sourcils, je mets le gel fortifiant. Alors moi j'ai pris la teinte châtain parce qu'en soi je sais que je vais bien foncer avec cet hiver. Et voilà. Ensuite pour les yeux, je vais utiliser le sérum mascara qui a du peptide de pois dedans, donc qui est très bon pour la pousse des cils et il est dans le coffret de Noël. Et pour terminer, je vais mettre une huile à lèvres, mais je vais pas mettre celle qu'il y a dans le coffret. Dans le coffret, c'est l'huile à lèvres en teinte rosé poudré. Elle est super jolie, hyper kiki, hyper naturelle, mais j'ai envie de paillettes. Et ils ont sorti une huile à lèvres illuminatrice hyper sympa. Je sais pas si on arrive à voir les paillettes, mais ça brille. Évidemment, on termine avec du parfum. Et voilà pour cette routine teintée, je suis fan du résultat, c'est vraiment un make-up no make-up, en même temps il y a du soin qui va agir en profondeur, je trouve ça absolument génial. Donc si jamais pensez au coffret de Noël, il est vraiment extrêmement chouette, très joli avec les iconiques je trouve de la marque. Et évidemment il y a mon offre, à partir de 45 €, un démaquillant biphasé offert. Voilà. Et voilà, je suis prête. Je vais devoir bientôt amener mes bottes chez le cordonnier. Parce que mes semelles commencent à avoir un petit peu faim, j'ai l'impression. Donc, il est 14h12. Je ne suis pas du tout en retard sur mon programme. Seb est en rendez-vous. Donc il va terminer vers 15h je pense. En attendant, je vais me prendre un petit bol de soupe. Parce que hier j'ai fait de la soupe carotte butternut. C'était un régal. C'est juste dommage parce que hier j'avais fait un topping au-dessus à base de lardons, champignons, etc. Revenu, c'était incroyable. Voilà les petites soupes. Il en reste pas beaucoup. Les gens qui ont un lave-vaisselle, vous faites partie de quel team? Est-ce que vous prenez le truc pour mettre dans le tiroir? Ou est-ce que vous le laissez dans le lave-vaisselle et vous faites des allers-retours à chaque fois entre deux? Parce que Seb et moi, on n'est pas dans la même team et je comprends pas qu'il y ait deux teams. Plus rapide. Ah, il y a du soleil aujourd'hui, ça fait du bien encore une fois. D'accord, on y va. Rapide, ça va tout synthétiser tout simplement l'emplacement des programmes. Tout est sur une seule et même page. Ça va que ce soit simple, tout simplement. Ouais, je le mets en version papier, en version PDF aussi, comme ça vous y avez accès partout. Vous pouvez même envoyer le lien aussi si à des proches par exemple, si vous voulez avoir un. Il y a toujours une petite part pour la salle, on va dire que dans les 2 ou 3 premières années, ou dans les 5 premières années, il y a. Ok.
Plein de tendeurs dans le cellier. Hein. Non mais j'en ai un dans le coffre, ça va. Ah, je suis trop contente d'aller chercher le sapin. C'est trop bien. Allez, c'est parti mon petit. On va chercher le sapin. Bon, je vous prends avec moi pour l'achat du sapin et l'achat des décos, etc. Et là, on va d'abord tester Auchan. Apparemment, il y a des sapins là-bas. Donc on verra s'il y en a des très grands. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Quoi de 10 000? I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. Allez! You can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. Nobody else Il est immense! do what you Il doit faire presque 200. I just wanna fall in love this Christmas. Oh, c'est presque. Hein. I just wanna fall in love. De me dire dans le rétro, c'est bien. Là, il n'y a personne sur la droite. Save the wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna fall in love. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here. T'as déjà fait une trace au plafond? T'as déjà fait une trace au plafond? Ouais. Tout mais je peux taper. Non, elle est plus petite, moins. Mais non, mais elles vont descendre celle-là. Moi je pensais juste couper le petit bout là quoi. Ouais, mais de toute façon, il faut tailler au bout. Allez, on repart direction les décorations de Noël et on va sûrement démarrer par la foire fouille parce qu'ils ont vraiment beaucoup de déco de Noël à chaque fois. Après, Saint-Tracor, Jiffy, je sais pas où est-ce qu'on va aller exactement, mais on va commencer par la foire fouille. Boules, là-bas. Bah, des boules, il y en a là-bas, il y en a là-bas, il y en a là-bas, il y a des boules partout. Bah, on fait des boules traditionnelles. On est un boule land. Non? Alors déjà on veut partir sur quel thème de couleur? Plutôt du doré? Doré, rouge, vert. Mais je crois que c'est ce que j'avais déjà. Ouais, ok. Ah, vas-y. C'est à côté aussi. Lesquels? Le blanc chaud comme ça. C'est le 99. Jaune? De toute façon, il faut bien que je dise oui parce qu'après je vais mettre des trucs moches aussi donc il faut bien contrebalancer. Mon cœur est couvert et ton cœur est couvert. Tu veux prendre une truc coloré? Non, mais je pense que j'ai 2-3 choses dans le carton à livre. D'accord. Ouais, ce qu'on a pris pour le moment. Bah. Bon, on ressort du coup de la foire fouille.
On a acheté quand même pas mal de boules, etc. À savoir qu'en fait les anciennes décos qu'on a sont à Lille. Donc c'est pour ça que de toute manière il nous en fallait absolument entre guillemets si on voulait faire le sapin aujourd'hui. Donc là on va aller dans un autre magasin, on va aller à Centre Accord. Je pense qu'il faut qu'on achète encore les toiles, de petites guirlandes, quelques petites boules moches mais achetées en solo. Enfin bref, continuer cette jolie décoration de Noël. Et on ira aussi s'acheter quelques petits trucs pour se faire un repas sympa ce soir. Ça, Mimi va le prendre tout à fait pour un jouet. Ça peut devenir un de ses jouets d'ailleurs. Ça peut devenir un de ses jouets, tout à fait. Ah, un gros sucre de canne. Toi, t'aimes pas les guirlandes comme ça, hein? Non, pas spécialement. Alors en gros, nœud au-dessus du sapin. On peut mettre ça et une étoile. Enfin, Vas-y. ça s'arrête là ou pas? Sachant qu'après on complétera en plus avec... Ouais. D'accord. Eh bien, nous sommes passés en plus de ça à Picard parce que Seb avait envie d'escargot, beurre maître d'hôtel pour ce soir afin de se régaler un maximum. Eh oui. Donc voilà, on a acheté des petits plats Picard en mode traiteur, ça va être parfait. Et là, direction Carrefour pour faire un petit apéritif aussi en plus. Voilà, c'est la fête ce soir, c'est notre repas de Noël à deux. C'était cool, l'année dernière on avait fait pareil, on avait fait une vraie journée Noël pour quand on avait mis le sapin et tout, c'était hyper sympa. C'est comme ça que les traditions se font, hein. Bon, eh bien nous allons ranger la maison, mettre le frais au frais et une fois que la maison sera un peu rangée et qu'on aura déplacé les trucs, ça y est, on se mettra à faire le sapin. C'est parti. Je laisse ranger le frais. Ouais. Je vais chercher du bois. Je te laisse les escargots sortis du coup. Non, Tu mets au congé. bien inversé. Eh bien écoutez, c'est parti. Nous allons faire le sapin de l'année 2024. Ah, il est très très grand. I wish I could stay beside you in this moment. There's a future ahead of me, but the future can wait. Allez, moi je déroule. I wish the time could stand. I wish the sun never goes down. There's a future ahead of us, but the future can wait. But the future can wait. J'espère qu'on pourra aller jusqu'en haut. One day we will look back and remember times like that. It will taste an even sweeter, but the past remains the past. But the past remains the past.
distant prendre les mesures